Un edifisio ku ta bou di restaurashon ta esun di Zoutmanstraat, un proyekto ku a konosé un retraso i ku awe Minister di Kultura ta splika kiko presisamente a sosodé. E retraso riba e edifisio di Zoutmanstraat ta di algun luna kaba, pero e rasonnan no semper ta ta kla kiko kondusí na e tardansa aki. Bon, ta berdad cu e proyecto di Zoutman Gebouw aki na nan ta bastante retrasa, mas o menos un cinco luna di retraso. Esaki ta tin mas mas cu tur di haber cu cierto erornan cu tawata tin pa loke ta trata e parti di arkitecto, erornan cu a wordo corigi na caminda y cu despues pa motibo di cierto pagonan cu no a tuma lugar, esnan cu mester a entrega e trabou manera bo por wak pa basta tempo caba. E parti infrastructural, des parti edificio di renovacion a keda cla y na e momentonan aki practicamente loke tabata falta ta tur e balustradanan como tambe kozijn, bentananan y trapinan cu a wordo traha door di un compania den exterior cu recientemente danki Dios a yega Aruba y cu na e momentonan aki nos ta wak cu tur ta cuminsa ta wordo monta caba. I ta wòrdu verwagt ku mas o ménos den un luna, baña mester di sinku pa seis siman di awó, ku esaki por wòrdu entregá i ku e diferente departamentonan por bai ubiká nan mes den e edifisio aki. Mirando e retrasonan ku a konosé, TEASA ta duna di konosé ku sankshonnan lo por kai pa e inkumplimentu ku e fecha stipulá. Normalmente, claro, sancionnan lo bini y e ta poni tambe den e clausula pa loke ta trata e aanbesteding ta tuma lugar y e retrasonan ora esaki ta culpa di esunnan cu ta bezig ta ehecutando e trabou aki. Naturalmente ta keda den man di FDA, ta un proyecto cu ta wordo financia via FDA y Minister di Infrastructura, naturalmente riba recomendacionnan di Monumentum Bureau cu ta esun cu ta determina y controla e trabounan aki na na Zoutmanstraat. I naturalmente e decision lo mester cay na momentonan ey a base di e midimento di kico ta esnan cu of e puntonan cu a ocasiona e retraso pa determina e boet y cuanto esaki lo mester ta. Asina cu e edificio keda cla, tin diferente departamento cu ta cla pa drenta. Inmediatamente manera ke ta kla, dus na e momentonan aki nos ta premirá ku pa memei di mart si tur kos ta bon, e diferente departamentonan lo mester kuminsá drenta e dennan. En todo kaso ta konosí ku nos a kambia destinashon di e edifisio aki. E parti abou, prome piso kompleto, lo ta un eksposishon di den e kaso aki Seo Arubano ku su stichting ku ta enkargá ku esaki i na di dos piso ariba entre otro lo tin e ofisina di UNESCO ku ta bai wòrdu ubiká den e gebou aki komo tambe e proyekto komunitario ku anteriormente tabata kai bou di FDEC den su forma nobo e parti di administratie lo bin ubiká su mes tambe den e edifisio aki. Pa Noticia Wenochi, ami ta Aishel Simon. Ta di spera ku e edifisio por keda finalisá den luna di mart i asina di biaha e departamentonan por ubiká na mes ei den.